Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Tuloto nei. Fakamua, kua amanaki e matakau ha Niue ke tuku fenoga atu ke lata mo e fonoaga lahi he tau takitaki he atu Pasifika. Ko e fonoaga ke 42 aki a nei ka fakahoko ai ki Niu Silani, mai he aho 6 ke he aho 9 ia Sepetema. Ko e tau nei foki kua amanaki ai ke fakamailoga 40 tau he tali mai he fakatū ai e matakau Pacific Island Forum. Ko e fonoaga nei foki, kua amanaki ke hiki mai ia Vanuatu ke takitaki ai e Niu Silani e fonoaga, pihia foki mo e tau fakaholoaga he Forum ke he taha e tau. Ko e fonoaga nei, he tau nei to liliu ke onoono e tau takitaki ke he tau puhala ne kua maeke ai e tau fakatufono, tau tagata pisinisi, mo e falu matakau ke kau fakalataha, ke fakaohooho e matutakiaga he tau gahua fakalaulahi, ke lata ai mo e tau atu motu, mo e fakamalolō ai foki falu tau fakaholoaga, tuga e tau puhala futi ika, tau faahi fenoga evaeva, faahi fakaako tama, mo e tau puhala tāvili malolō hila. Kua amanaki ai foki a Niu Silani ke hoko atu falu tau lilifu mai he falu tau kautaha lalahi he lalolagi, tuga e takitaki ke he United Nations ko Ban Ki-moon, Pelesiteni he Komisina he faahi Europa ko Jose Manuel Barroso, mo e Tohi Kupu Lahi he tau atu motu Commonwealth ko Kamalesh Sharma. Tokofitu e tau lilifu ha Niue ne kua amanaki ke o atu fakalataha mo e Matua Palemia, tokoua e tagata fakapuloa tala, mo e tokolima foki e tagata ke lalafi mai i Niu Silani, ko lautolu ia ko e tau tagata pisinisi kua amanaki ke fai fakamooliaga mo e fakatufono ha Niue. Ko e aho fakahiku he fonoaga kua fakatoka ai foki e Niu Silani ke kau fakalataha e tau takitaki he tau atu motu Pasifika, ke he hafagiaga he tau feua lakapī he lalolagi, ka feoka e tau malolō he tau matakau ha Niu Silani mo e motu ko Toga. Amanaki ke tuku fenoga e Matua Palemia mo e haana matakau ke he aho a pogipogi. Ko e taha lekua ne kua tupu ai ke he aho ne afi ne kua malona tuai e masini tāvili makasipi. Ko e tau tala ne kua iloa mai, kua hohoko atu ai e tau tagata gahua, mo e kamata ai ha lautolu a tau gahua tuga mo e fa mahani. Kua fakamoui ai foki e masini tāvili makasipi, mo e taha foki e afi mamafa, ko e loader, ne kua fakagahua ai foki. Ko e afi mamafa nei, kua gahua ai ke he taha paipai he taha paia, ne tū tata ke he masini tāvili makasipi, mo e talahau mai, kua mate fakaofo ai e afi mamafa nei. Ke he magaaho tonu nā, ne kua nākai maeke he tagata gahua ke taofi, po ke vilo ke he mena foki, ha kua loka oti e tau puhala gahua, mo e hifo mai mo e oka ai ke he masini tāvili makasipi. Ko e ua e vala he masini nei, ne kua malona, mo e kua fita ni he kamata e faahi gahua ke fakamaumau ke he magaaho nei. Talahau ai e takitaki he faahi gahua Public Works ko David Talagi, to nākai lauia e tau fakaholoaga gahua ha lautolu ha ko e lekua nei. Lahi agaia e sipi ne toe agaia ke he motu. Mo e fuafua, ko e tolu e faahi tapu to maeke ke liu fakagahua e masini tāvili makasipi nei. Kua taute foki e tau kumikumiaga he faahi gahua ke he afi mamafa, ke nākai liu foki ha mena pehē nei ke tupu. Nākai fai tagata ne kua pakia ke he lekua nei. Kua holo mitaki e tau feua futi ika fetoko he faahi tali fenoga, mo e fakakatoatoa he tau feua ma lautolu ke he tau vaka he aho ne afi. Ka ko e aho nei ne fakakatoatoa ke lata mo lautolu ne kua futi ika mai he tau poti. Ko e fakaholoaga nei ne talahau he takitaki ko Hayden Porter kua lahi mitaki, ha kua maeke ke hohoko mai 27 e tagata mai he tau motu kehe, toko 25 ia lautolu kua o atu mo e futi tau ika, fakaaoga e tau poti he falu tagata he motu. Ko e falu mena ne kua moua mai ha ko e tau fakaholoaga nei kua kitia e tau puhala ne kua maeke ke fakaholo ki mua e mitaki, mo e tau puhala kua maeke foki ke onoono ke fakalaulahi atu foki, ke tokologa mai foki ke he tau magaaho i mua. Ko e taha mena ne kua nākai hagahaga mitaki, ko e tau fuafuaga matagi, nākai fai taofiaga e tagata ki ai, ka ko e lali fakalahi ni ke fakafiafia atu a lautolu e tau tagata fenoga mai, ke fetoko ke he tau feua lalahi pehē nei. Kua kitia foki e tokologa he tau tagata he motu, ne kua kau fakalataha mo e o atu ai e tau vaka, ti lahi mahaki e tau ika kua moua ke he fetoko nei, mai ia lautolu he tau vaka. Fuafua ko e molea e 700 kilo e tau ika ne kua moua e lautolu ke he tau vaka. Ko e onoonoaga he faahi tali fenoga, ke fakatumau e feua nei he tau tau takitaha. Ha kua maeke e tau fakaholoaga pehē nei, ke ta mai e tau tagata, nākai ni ke lata mo e tau feua futi ika. Ka e maeke foki a lautolu ke ta mai e tau tupe ke fakaaoga ke he tau fale tali fenoga, tau fale kai, fakaaoga ke he tau peleoafi mo e tau pisinisi, mo e falu mena foki. Ko e afiafi nei, hane fai tufatufa e tau palepale katoatoa, ke lata mo lautolu ne kua kautū ai ke he tau feua, ke he fā e aho ka lalafi oti e tau ola. Pehē nā ni e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke mafola e okioki faahi tapu, ua nimo ma tau matakainaga ke hoko atu ke he aho fakatātā he maaga ko Tuapa Uhomotu, loga e tau fakaholoaga ha lautolu ne kua amanaki atu ki ai, amanaki foki ni ke feleveia ki ai. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia pehē nei ke he tau vala tala tutupu ke he faahi tapu ka hau.